na. Peb txhob sib sib cam lawm, peb los saib ib teg no na, muaj ib tug phooj ywg nws qhia rau hauv no yom, vim rau qhov peb cov Facebook mas kuv saib mas tej zaum nws tsis zoo na. Peb cov Facebook no mas nws tawm, koj mus nyem tiv tas tab sis nws tsis muaj lub tswb tawm los na, ces zoo nkaus li tias nws qhib tsis laib na, nws tsuas tiv tas ntau thaum ntawd xwb. Ces yog thaum koj tiv tas ntau leej ntau leej no ces nws rov qab thim tas na, nws muaj khij, zoo nkaus muaj khij cam kam na. Ces yog koj tiv tas coob dhau lauj no ces nws thim cov koj xub tiv tas ntawd nws thim tawm thim tawm na. Ces peb yuav tsum tau los mus nkag rau qhov ntawm no na, nkag rau qhov no, peb khij no, nkag ib teg no na. Ces peb mam li los mus rau qhov tab qhaj hauv no ib teg. Ces peb rov qab los mus qhov tab qhaj no thiab. Ces thaum nws tawm los li no lauj no ces peb yuav tsum tau mus kawg nkaus hauv qab na. Ces kab ntawm no na, peb nkag mus rau kab ntawm no. Ces thaum peb nkag mus rau kab ntawm no no mas peb mam li nyem lub no, nyem lub no qhib. Thaum peb nyem lub no qhib no ces peb thiaj li mus saib thiaj yuav tawm tau lub tswb los na, thiaj yuav muaj lub tswb na. Yog peb tsis ua ntawd ces tsis muaj na, kuv thim pais kuv sim mus saib saib puas muaj lub tswb na. Piv xam li lub no yom, nkag pais no, ces nws tawm los li no, yuav tsum tawm li no, txhua zaus peb nias kiag ces tawm plaws xwb no ces nws tsis laib, tsum tawm los li no thiaj li na. No ces nws pom muaj lub tswb no, no tiv tas lawm yom, ces muaj lub tswb no thiaj li laib na. Ho yog hais tias tsis nkag mus li no no ces nws tsis laib na. Qhov peb tsis sib nkag siab peb pheej tias nias tas mas ib co thim tas lawm, tab sis mas kuv xav tias cov neeg yuav tsum tsis thim na. Yuav tsum yog qhov peb tab peb tus Facebook no tsis tau laj iaj xwb na, tus Facebook tsis laib zoo xwb, rau qhov tias raws li kuv saib los mus thiab kuv xav lawm, rau qhov nag hmo kuv nyob ib hnub ces kuv tiv tas cov neeg ib hnub xwb kuv yeej saib, tej tug saib txog 5 nas this, tej tug saib rau xya nas this, tej tug yus saib dhau lawm los kuj muaj, tej thaum yus muaj hauj lwm ces yus cia muab tso ntawd ces yus pais los ces twb dhau deb deb lawm los kuj muaj na. Ces thaum saib tag ces tsaus ntuj ces kuv rov qab mus saib cov qub saud ces twb tsis pom tiv tas lawm thiab, nws rov qab tawm qhov liab liab los thiab na, tab sis mas kuv yeej tsis thim thiab. Txhua txhua tus kuv tiv tas pais kuv yeej tsis thim thiab ces cov puag saum ub tej ib co laib ib co tsis laib lawm na, ces zoo nkaus li nws thim thim li ntawd na, ces peb sim mus nkag qhov no tso peb mam li rov qab los mus sib tiv tas dua na. Ces peb tsis ua li no no ces ntshe tej zaum peb cov tsis laib, yog tias ua li no tas yog tsis laib thiab no ces tej zaum yog YouTube tsis pub peb sib tiv tas lawm. Ho yog tias tiv tas laib no ces tej zaum yog tim qhov peb ua tsis tau muaj lub tswb no ces lawv tsis pub kom tiv tas laib tawm sab nraud na, lawv pub tiv tas sab hauv xwb no ces thiaj li tsis laib na. Yog tus twg muaj lub tswb no lawm no ces yeej laib. Thaum koj mus saib tom Facebook na, tom YouTube na, ces yeej tsis muaj thiab ne, tej thaum na zoo ib yam li no, tawm los li no na, ces koj nkag qhov lub tsab ntawv no yom, ces lawv mus tiv tas koj tab sis mas nws tsis tawm qhov tiv tas rau no, nws tawm li tias lawv sau ntawv rau koj los li cas xwb no ces tsis laib. Tus twg yog nws tawm tias tiv tas no ces laib lawm, tus ntawd mas tsis pawv li os, tab sis mas tsawg tsawg xwb, raws li kuv saib hauv mas muaj li pab mas li tias ob peb nyuag leej xwb na, cov nws tiv tas laib muaj lub tswb tawm na. Ho feem ntau tshaj plaws ces yeej yog cov tsis muaj lub tswb na. Kuv los thaum thawj thawj kuv tiv tas tsis laib muaj lub tswb ces kuv mam nkag mus saib hauv xwb ces mam li muaj lub tswb los xwb. Ces kuv mam li cov tom qab zog no ces kuv mam tiv tas laib muaj lub tswb na. Ho yog tias tsis yog li ntawd no ces koj yuav tsum los sau ib lub npe zuj zus tom YouTube no ces thiaj li tawm laib los na. Raws li kuv saib los mus na, yog koj tsis los sau ib lub npe zuj zus tom YouTube no ces nws tsis tawm lub tswb, rau qhov vim tus Facebook ntawd nws tsis tau mab tab tham, nws tsis tau laib, tsis tau pawj laib qhov ntawd los siv na. Peb sawv daws mus sim ua li ntawd ib thib seb puas laib na. Yog hais tias laib no ces tej zaum yog tim qhov ntawd los, yog tsis laib no ces tej zaum tim YouTube tsis pub peb ua ces muaj dab tsi peb mam rov qab tham qhov tshiab na.